kasalelia mainko inan luka ko prakan korusian an ko school motomotwat ko school wat kan pit sapat takot sapat ya wasat sapat ko so sangia o yam maur ni rawat sapat amona thai ban tolai pagitak thailen kapakap ko pagi sawasin ko pen ka kamarai ni lalam molalai ni ta ban ko ko school wat an ka kuya men kamarain anata sailok kon sangkau jauh kan nan law lawat kot manaman kot lapalap kot yeyas ipakingana mui sarawi yang kacinta tahun kenia so mai megot suka kuyata megot masuk to kami kamera ini yang main samat kot kamera ini lalan riakan koros mekan yang katang video wat mekan yang utial video wat main kot pasabal momi masan dan kak sawasai ki to kamera ini ki to kawit ki penir katin masan ini masabante de kila memelalo o memelalo pan kasaladang gedala main kot ikara paneu panan ran wat persen ka wewe kila melali sabal momi masan plus aramas koros meban yang wrong plus koros meban yang kelang main samat kot bemasan wat dan kakuya main sawasong kit koros ipakire mu met main kot ni manaman and maran kaun Jesus Christ amen kalangan ipatowan me toto mekin kautok ranin sabat the wiagi sabat ran kasambal isro uang kumail I waun kin kumail I respect amail kamelelen tamak mai kamelel ak may dang ya po yan kakawit king child sa palman court masen may bang kawit king child takot sabat o yawewen sabat kayo uksaraw kawit king child me niyan sa court katkiyang Moses ko sa netaysa ko sabat yang minilale na Exodus iralaw 3 Isaac iratkituk 8 masani kumail chamataman ranin sabat o wiyag ran sarawi kumail bang kuyamal tato koros rain ran wanaw ani kaisuan ran kumai ran and kammal kumai ban kasarawi yang ye rano sedome ban tatok kumai do no mail serikan o mail lutukan o no mail manakan o men kairukan mekau-kausan remail uya kosenet miminan kosenet isako kayu jalanane kalalaba kre trail takot sabat wewe ki kammal iwewen sabat menagista sa wasaging child rayo me wasame sabat trapto sangya ya wasame sabat trapto sangi nan Genesis relaut irat kutuko ni ai som kot katin kapakata me Rusia nan irat kutuk silisa keu ani relaut on Genesis puksarau masani kauno eri inanen kubur paranigida wiapan nilme pukat Rupongo im seglar o marainen ran parodor yeimet wataban karyaun ran. Ruyaban samba o panlang o tapekan koros abim segla. Kaunor gacun kamal disang sapul matatok me gacun wiwiya koto. O gacun kamal din kaisiwan ran. Ayap gacun kubramawi kaisiwan ran o gacun kasarawiyala kwen wiyala ran sarawiyew. Pagi rano me gacun kamal disang wiyaban nilemekan. O kadrin kamal di sang sabal metato iralaut riaw irat kejige in Genesis uksaraw masani makauno got wiada me paros oniay so me kaim sakala kauno unran magtayban truck mau ni yan so me wiada me paros me wiada nang kayo unran e masani emau apnan radik silisa ke oniay so me song karusia unsakla apeni masani einenen mau Einanen mau me wewe ki song karusia me katun kuburki unsakla ai karapan kota kammal di maingo kammal wat waksang kammal magtail kin mata wa monti kammal ta wenti te pwe kot ngene wo kot chodokan kammal me mama sani wasawat ni masanin wai fulfillment wewe ko unsakla iyan so me song karusia unsakla o yan so me katun kubur paran kita iwa sama sabat ko to sangir Kaidegen kammal in monti, po korsetrogen kammal, korsetrogen meir, den puksaraw kawit kin child. Nan melgaga epkuriya isakeu ban watakang child, child ka puewegi. Melgaga epkuriya isakeu. Ira tik silu. Esodoban moitang ken poputi silapong sotrogen katin seimokala. Korsetrogen seimok. Silapan Israel sotrogen katin lusoy te seimok. Melgaga epkuriya isake urat kriya wosilu wasata sedo koso ya kammal magtay gin uyak tay pangatak tay monti kammal tek tay tatapok tay kammal so koti ngeneo waksang niyan so me unsakla
iwe wen kambal makauno kot mama sani unsakla ari niai sama Jesus Christ katto sambawat nan kateta kap puksaraw masani me katsto wen kawewe yang ketail ririn wen kot kawewe yang ketail ririn kot karusia ari niai sama katsto ni sambawat nan matuira laut limau ira degdegay sa gisu ni masani kumailter lama-lama may koton kosorela kosanatan Moses o patagan sa ugopo so isono koton kosorela ikoton kapayata arail patak nimelel nan puksarawin wayo akawit kin child me Jesus Christ katon fulfill kaun sakala kamawiyala kapayata kosanete isago isono koton kawela apo koton kapayata ari song koros memiminan kosane de isago tutueta tame wiyang kamawiyala song kan koros nan kosane de isago ira kayo me kamawiyala nan kosane de isago magchaiban wadak nan matu ira laut isak ira tigdik silisa gisu nan kosane de isago masani kaka gisama moinom poken paitama o maur warai misamba Jesus katto oi kamawela wasau yet me masani nan matura laut eisak radrik silisa gisu meman makin pagong sama waino laut sangai pagong ya nana soto warong ya meman makin pagong na putrak ona serabin laut sang ya nana bil soto warong ya ikamelele me kosane te isa ko me masani kaka gi sama moinom Israel men kawago ratatong ko sanna duat reinen tauliala leli rai merabilkin mayrong kila na irai serikan itor ma serapan kakak kisamoin Jesus Christ katto esro wakita la kamawiyala kasalayang child makmay ban pakong samoin lapasang kot nan may stuwarong win kot masan iter kamela aramas masaman ban kamela naiman nayo sero tangasang ko sero punggi nayo sero kawela ko sanatin kaka yew ko sanat makauno kot katto kopungala te kamawiyala Ew kosanat nan matuira laut lemau irat geduk paisak silu. Kumai pilrong pata kotat ken pakong men umpamkan o kailong kiyang imuncijikan. Hangayin tayang kumai met. Kumai pakong amai imuncijikan o kapakap ki mekin kailong kun kumai. Kumai pakong amai imuncijikan o kapakap ki. Yew song me kamawila. Pen nan kosanat isa ko pen puksaraw masani kidalenter kamal. Tanakater kamal ketapa mau kitan menum pamarail paute yanakan katapa kamal Jesus Christ katstobil kamawila wasawa yetme yomona kamawila nan matura laut limaura riyaisa gisu emasani kumail rong pata potter kader kamal angain tayang kumail met neman me ban kiligilang liyaman o men tibigi nana wiadar tiban kamal nan kapete lang kosenetwat kamawla Jesus kamawila billel koseneti sabat lang koseneti sabat wewe kammal Jesus masani nan matuwe sa kayo riya sa kwalu masani kumail koros me pangata o trau kilara mail men usingan kumail kotore ipan kammal kumail iwewen sabat kammal kay tekin kammal me pit monti kammal pan ngani chail tuweto kammal makauno katrin wiyadaw klang tama karata kauno kot kammal wegi kaun sakala atato Niai sama Jesus Christ soto mimrei soto unsak isaikin ro unsak la niai sama Jesus Christ katlong lale iai sama ikake kammal poi unsak la poi niai sama Christ soto mimilale wiata na san puelio nutuen kotra kapalata na san puelo soto maur mimilale niai sama kot tokong angin mauro iai sama mauro mier lale iai sama aramaso unsak la ari sabat wewe kammal iputi sang ya tail unsak la ni anana tail tato Ari matu isa kayo riya sa kwalu ay nanan kasambal melel talanana talan wewe kime kammalo wewe ki may taong Jesus Christ and we ala tail count o tail song kamo nan Mark ralaut riya ora duk riya sa siluk may bangkatun kubraya may nansiyang klikaledi ragat pok may lengkak pain tarobway Mark ralaut riyaw ira duk riya sa siluk Niai sama Jesus Christ kat sambawat nan tiang kawewe yang Israel tron ansawo olel parisi ko koros me wewe me megot me pit sabat riat me sansal nan iradik riasak silu ranin sabateu sise sab katun katstanan katlanan motren waineu
sapul me tron patango me yangi rap tolungata wan wine kay parisigo patawan Jesus komi masani po sapul momi tron patangkan wiya megot me kosenet kainapui and there we are running Sabbath kosenet kainapui isma wiyata kosenet kauno God Jesus Christ po Jesus kat ren God ima katun wiyata esotoka wiyata kosenet de wi pain kawela aparisigo kolokol kosenet na kainapui Kristoka kuya running Sabbath ayat me Jesus sabang Jesus katin sabang rail masani kumail sotogon watak tame tebit wiyatar ainso me iyo yang ko tubaglar tuan petolong nan 10% court o sakan na pelawasarawi ko nan numay me samuro ko kalep samuro lapalap kunmoy mo yang rangkang Jesus Christ songon men kawewe yang rail me ima guyata ko sa nading Sabat o ima songon men kamawiyala ko sa nading Sabat nan radugdug riya sa gisu Jesus apil masani ranen Sabat Wiyawitang kamau ban naramas, akay teg naramas on ni kamau ban Sabat. O yei nay naramas mepil utan kaunen Sabat. Nan puksarawin wayo ten Jesus masani. I am the Lord of the Sabbath. Ima kaunen Sabat. Niya so me katstor, wa kot katstor sambawot. Ikalep me pan kap kamawi la ko sa nadin Sabat wot. Nan wasan kaway duat radugdug riya sa silu kaway kinkail riya sa gisu. Sabat wiyawitang naramas, kay teg naramas en pongi Sabat. So Sabat ang ramas. O taula masani. Ngay mo yata ko sa nading Sabat. Ngay me Lord. Ngay me count. Ngay me count in Sabat. Ime kawit king child wasad. Nan soni ralaut limaw radugdugay sa gisu. Bilban sa wasa king child wasad. Soni ralaut limaw radugdugay sa gisu. Na masani. Son limaw sa gisu. Olo ap oila o intayang men susoko klam pileu wasat son lima ora degdegeu pileu irame sises pil kawela ko sa nading Sabat karaniang ay so koros me kat esoto ko kawela esong-songon men ko skuli kin rail me Sabat wo kitagla anan son lima o iso gisu ibang watagang trail me masani sises ap ko tin masani ang rail semay kin tatok ay so koros o pilnge yutan pan tatok Kauno setelah kuang sabel memasan, teni masan ik may bang kamal, abiyat Jesus Christ memangi ririn sama, kawit ng child wasat, samay kita tok rangkoros, niat nyaran yesil niya bang nialam rangkono, prasaraw kot kita tok rangkoros, ime Jesus masani, samay kita tok rangkoros, o ngay utan bilpan tatok rangkoros. Nansoni ralaw tuaw, iradugdugay sa kuno, bilewa sa Jesus kawela, kusa na si Sabat. Soni ralaw tuaw, iradugdugay sa kuno. Ibang watakasang iradugdugay sa ksilu. Erireap, karelang ol me mas kuno ren parsigo, ranin Sabat mesises wiyata, puelmatrak o kapet pesang poran mesan olo. Parsigo pilpurang itakren olo, tuene klangatawasa, e abintayang rail. Olo katkiyang puelmatrak ni poran mesaikat, ngayari apunag o klangatawasa. Ana rong dame parsigo ko sa iya, nan radugdugay sa kuno. So ni ralaw tuaw, iradugdugay sa kuno. Parsigo mo ko sa yang Jesus Christ. Yet mera ko sa iya. Akay parsigo apinda, all me wiyata met, soto parto sang renkor, wegia soto, pekiang kosanet and ranin Sabat. Pain parsigo indayang Jesus Christ, kay tegin ko sa pulman God, pwega strong ranin Sabat. Ikamela me paktotok tragen tuela parsi tragen kantem taramas mesetro waun gi Sabat kelang ra kantem Jesus Christ ra intama kaite gini ekosa estro to sang renkot pues setro waun grani Sabat at Jesus Christ songon men kawewe yang rail mes Sabat uya wita ngaramas o ime uya kaunin Sabat kaite gin Sabat ong ngaramas imen watakang train an Kolose ra laut riau ai sawas pan nakir Kolose ra laut riau kira dugay isak tayo manasani. Ibang watakasang isak tayo. Ekatin kosorela na ital toropen po ipantakan, megunuwang kajayl, yang aga kosan netpekan. Ekatin kosorela toropo wet ni ekatin pastang ni lobo. O ni lobuan Christ, ekatin kosorela manaman en ngenakan makakauno manaman, ekatin kasalirail tamon pokon sansal,
Paramas kan na sa meteni pa way rail tier o kalutu way rail la. Romao ira tigdigay sa kono. Ar kalaga aman wiyata kosannet metan pit tama kumailan kang tenim teiran ran sarawikan te kautakan marampulkan te ranin sapatakan tana kalaga trawiyata kosannet ranin sapat imepuk saraw masani wasawat. Isa kisu song pukat koros matran song metan parato o utan waro ye Christ. Sabat yang matran Jesus Christ. Ni ay sama Jesus Christ. Lelator sambawat sabat milar nan Jesus Christ. Jesus Christ makaung sakalar sabat. Ni ay sama kamaitang Jesus Christ ang maut sabat milar lalong. Sabat niat, niare, niesil, niabang, nialam, rangkono pransaro. Sabat wiala rangkoros. Kota naner kitailan anti relationship angi. Aime Paul kongang agirail men kolose kan. Kalaga kumail prong yata ko senedi sabat. Yeta sansal wasa. Te kautokan marampul. Te sangon kautok tekan parusia. Ko mepukat koros ewiya shato. Shaton tame pan parato o utan reality yo to waro ye Jesus Christ. Ye sabatomo. Sabat kau nup kecil bukcala wiya wi Jesus Christ. Niyan so me lelator nagir sabat. Jesus Christ me ut wiya Lord of the Sabbath the kauni sabat. Karena yang tua itu memang tersayang mail kosan tuat, kosan tuat. Karena yang tua itu, mak kami nono men tepapaman, kami kukita kan nom serigo raisio, kukita olau, koin dayang nom serigo, mail temas kang raisen, kui bang palan istoa wato sali, kukola painta salio proto. O trogo tu mga ko intang nom serigo renkang serigo so sesedabangkang ko kosanti mas sesedabangkang kapang kau yang nom serigo ngai me wiata kosantian ko gi bangkolan isto wow I protor kosanti me wiata ipil ngai me pil bang ko kitala ap serigo sedaman rong ko gi men pegi yang tra kosan den naso ari ka sambalang trai roma isa payo redek limau akai solang kin wiya ke meraneu makasambal sang ran chaikan Paul pilibul boregi rail men romban Tana baik mai bin bata matawa merane ko sampal sang rana kan koros. Apol men kas kaseliang rail me so met wa kita gelar. Ia tekilgilal nan puksaraw. Ito law masani. Kin ka sampal sang ran chigan. O pilagay kin wiya me ran koros tuwa penata. Tama an pola kaway tang wasat masani. Amanaman en pen kosanedi nan kapete tama pung oitawen. Makin ka sampal graneu sang ran chigan ekin wiya met sang niye waun ke kauno. Sudah suat, maidan kosan itu maidan sarawnia, teniara terang kono, terang sarawi. Sudah suat, ini Paul kos ya. Maka kosan itu maka waun kerane mau, maka bil kosan itu waun kerane bil mau. Sang koros mak trial wiyak angko. Apnan kate tekap nan way in Jesus Christ niya sombe. Kator re trial sambawut, sambalang trial we gi sang toto mo waktak sanger nan kate temer. Kayu wait kini rail nan soni ralau tai. Retuk riai sakeu, son payo riai sakeu. Pwede men suskan kin kautok tuan nana, or kin kautok nan Jerusalem. Asises kau kawet kalian liyo. Sises ap katin masani li kamelele ya. Pwede sapal liyon kamelele. Pura changalalale kamelele ya. Ain so pan leleto maramas solar pan kautok tuan nana wat te nan Jerusalem. Solar nagier. Ayaw sarapanut kautok ya. Yet mapuksaraw masani. Puksaraw masani nan matu iralaut isak walu irat gedegri isak matu isak walu irat gedegri isak yet ma puksaraw masani powasakis meriaman tesilman kin pokon pananumare ikin yang rail mi wasaw lang wakta klamar sa kakaletamet poudan re trengal la merakin kokotok nan Jerusalem po itranim sarawiyo Rai baros ni saya laksang wasat to kotor ren kodok nan Jerusalem. A Jesus song-songon men kawewe yang rai. Me ansau pan leleto leler. Igar ban Jesus akat kat sampai kodok pan juga. Pionaror, pionana. Ako kodok seli. Pue kas kasale yang child me I momot sa kasampalen met. Jesus Christ en mimilale. Ma Jesus Christ mimilale I kapayadar sabat. Ngaya men song kapayadar sabat ma Jesus Christ mimilale. Kelang nan puksarawi ida sodra yang so yen ka kasale yang kumail. Nan Matthew, Mark, Luke o Son. Irasili sa payo makatete Jesus Christ kawela ko sa nadi sabat.
Sota Israel me Jesus Christ kawit yung child wong ki Sabat. Sota kaulul, sota. Ay rasilisa payo, kahit na kawkawela, kam kamawiyala. Songon men kawewe yang ramasakan me. Kumail der wong ki rano, kumay wong ki niya, kumay mo yata rano. O rano sa tabang kamaur kumaila. Jesus masani soni sa payo radyo kuno. Ngay mahal, ngay memelel, o ngay memaur. So man meman ka kamaur kila raneu, tepil pongeu, tepil sampongeu, sa tagaw. Try sugak kamaur gila. I Jesus Christ me ban kamaur kchaila. Karata ira silisap tayo nan puksarawi na Jesus Christ kawela rani Sabat. O iyo kara panaray pasraw ni lobo. Resto kamelele me koto saren ko. Per kamelele me abang koto yang rail waun ki songkan kor saray ko sinet kanapso. E koto hi kamawi ala. Ranwat Sabat mimi wasat. Sabat niat ay relationship ang kot. Sabat niar ay relationship ang kot. Sabat niasil ay relationship ang kot. Sabat niabang or sabat nialam. Sabat rang konop, sabat rang sarawi. Rang koros, wasa koros. Mag-child miya, child ang kautok yung kot. Child ang kapang kot. Iba ang kairalay sa wasan ranwat. Kailang, ita ran may raigan kautok ranin sabat. Kot mago relationship. Kot men child ang kautok ang inipong ng ran wasa koros. Child kapakapangi, child kautokongi, wasakoros mag-child mimiya. Iman prong katamanang child, suto rane bang kamaur komila main, Jesus me bang kamaur komila. Suto sambong bang kamaur komila, suto wike bang kamaur, suto awa bang kamaur komila. Ye Jesus Christ me al, iman melel o iman mau. Kalangan ng kot o kotan kapayata sa kulma, kawit, lalamayal karusya,